Oke teman-teman, kita sudah menyiapkan tempat untuk mencari hewan. Ayo kita jalan. Wah, hewan apa ya ini? Kita ambil, ayo. Ayo, hewan apa ini? Ayo. Ayo, yup. Sup, kita cuci. Ayo, hewan apa ini ya? Wah, hewan apa ini? Wow, macan tutul, macan tutul. Ini kita dapat lagi satu. Ayo kita lihat hewan apa. Oh, kita lihat. Kita lihat hewan apa. Wah, belum bersih. Yeay, beruang. Kita dapat beruang. Wah, kita dapat lagi. Satu lagi. Hewan apa ini ya? Ayo kita masuk. Kita cuci. Hewan apa ini ya? Ayo teman-teman kita lihat hewan apa ini. Wah, badak. Ini badak. Wah, kita lihat lagi. Ini. Wah. Wah, hewan apa ini ya? Yuk kita lihat. Ayo, sini kita lihat. Ayo, kita cuci. Hewan apa ini ya? Wah, hewan apa ini? Ayo kita lihat teman-teman. Hewan apa ini ya? Wah, singa, lion. Ayo teman-teman kita cari lagi. Wah, kita temu lagi hewan apa ini ya? Kita cuci ayo. Kita lihat hewan apa yang kita temukan ini. Ayo teman-teman. Kita lihat hewan apa ya? Wow, badak. Kita temukan badak. Oke, kita cari lagi selanjutnya teman-teman. Ayo. Wah, hewan apa ini ya? Yeay, kita cuci lagi teman-teman. Hewan apa ini ya? Kita lihat yuk. Hasilnya hewan apa ini ya? Wow, sapi. Kita temukan sapi. Ayo kita cari lagi teman-teman. Hewan apa ya? Ayo. Wah, kita temu lagi. Hewan apa ini ya? Ayo kita lihat, kita cuci. Hewan apa ya teman-teman? Wow, ini adalah beruang. Wah, beruang. Ayo kita cari lagi teman-teman. Wah, hewan apa ini? Kita temukan lagi. Ayo kita cuci. Hewan apa ini ya? Wah, penasaran nih. Hewan apa ini ya? Wah, rusa. Ini rusa teman-teman. Ayo kita cari lagi. Hewan apa ya? Wah, ini belalainya panjang. Hewan apa ya teman-teman? Ayo kita lihat. Kita
cuci teman-teman. Kita lihat, ayo teman-teman. Hewan apa ya? Wah, jerapah. Kita menemukan beberapa hewan tadi ya. Terima kasih teman-teman. Dadah.